Ibiganza byawe ikidengezi umazeho igihe Imana ikikuvanyeho, imbaraga z'abarozi zikumaranye igihe Imana irazigukijije. Tera haleluya y'imbaraga. Ariko rebosika, ikirere kirahindutse, ikirere kirahindutse, ikirere kirahindutse, ikirere kirahindutse, ikirere kirabaye ikirere. Zamura zamura zamura. Imana ivanye abantu kidengezi cy'igihe kinini. Imana bavanyeho kidengezi. Umuriro w'Imana uramanutse, umuriro uramanutse, umuriro uramanutse, umuriro uramanutse. Ngwaho umuriro uramanutse, ngwaho umuriro uramanutse. Umuriro, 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 umuriro usenya ibicaniro by'iwanyu. Ndabona hari ibicaniro bisenyutse by'igihe kinini. Hari ibicaniro by'igihe kinini Imana ishenye. Zamura ibiganza, zamura ibiganza. Vuga ngo Mwami Yesu, umurozi wese yandoga nandekure, sidogeka, ndi umwana w'Imana. Ugara amaso yawe uceceke. Umuriro uramanutse uteye ubwoba. Hari induru ziravuze, hari induru ziravuze, hari induru ziravuze, hari induru ziravuze, hari induru ziravuze. Bahuye n'akaga, induru ziravuze. Bahuye n'akaga, induru ziravuze. Bahuye n'akaga, induru ziravuze. Imbaraga z'abarozi zirahiye. Ibyo bakubohesheje biracitse. Imana itabaye abantu, Imana itabaye abantu, Imana itabaye abantu, Imana itabaye abantu. Mu izina rya Yesu, mu izina rya Yesu. Hari abantu bagira imyuka yabaye nakuru. Uyu mwanya iyo myuka irabarekuye. Hari imyuka yabaye nakuru, yari yarababoshe. Vuga ngo umuriro. Vuga cyane ngo umuriro. Vuga cyane ngo umuriro. Vuga cyane ngo fire. Vuga cyane ngo fire. Vuga cyane ngo fire. Umuriro, zamura ibiganza byawe. Imana imanuye umuriro utashobora kwihanganirwa. Hari umuriro utihanganirwa. Hari imbaraga zitihanganirwa. Hari imbaraga zitihanganirwa. Hari imbaraga zitihanganirwa. Ndavuze rimwe, ndaturiye, ndamuvanye ku kidengeri. Yaramazeho igihe wakondorwa n'abadayimoni. Bagombye mu ijoro baragusambanya. Bagombye mu ijoro bakudugana iwanyu. Bagombye mu ijoro baza kukuniga. Ariko ibicaniro birasenyutse. Ndi kubona utari gusenga. Uri kurasamara bari kubohoka. Kandi nawe uboshe. Senga mu mbaraga. Ndaturiye, ndaturira, ndaturira. Yewe ndaturira, ndaturira, ndaturira. Mbega umuriro watse, mbega umuriro umanutse. Mu izina rya Yesu. Mu izina rya Yesu. Zamura dusenge. Ndi kubona utari gusenga. Utasenga nta muntu ugusengera. Kore cyakuzanye usenge. Kore cyakuzanye usenge. Kore cyakuzanye usenge. Kore cyakuzanye usenge. Mbonye umuriro uteye ubwo bumanutse. Mbonye abarozi bahiye. Ndabona abarozi b'iwanyu barahiye.
hari abarozi bakuroga bahiye, abarozi b'ibicaniro by'iwanyu barahiye, abarozi bakuroze barahiye, karande z'iwanyu zirakurekuye, karande z'iwanyu zirakurekuye. Ngaho karabaye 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 karabaye. Senga mu mbaraga, vuga ngo mwami Yesu, vuga ngo mwami Yesu, uyu mugoroba mbohora mbohora mbohora. Ceceka ceceka, hamanutse umuratero kwihanganirwa. Protokoli mugare ku muryango. Rebosika mu izina rya Yesu. Fata ku maso ku bagwaye amaso, fata ku nda ku bafite abaribwe bwo mu nda. Gerebobosika rebosi, uyu muzima murekure. Ndakunize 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 ndakunize. Senga senga, kabarozi karabaye. Ndakunize ndakunize. Fata wa mugongo, fata hamwe mu nda, fata muri kwa gutwi, fata kuri ya maso. Tete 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 teketeya mu izina rya Yesu. Abandi bari gusengerwa nawe uri gufuragura amaso, abandi bari kubohoka aho gusenga nawe ngo Imana igutabara. Yego mu izina rya Yesu. Imbaraga zose, imbaraga zose, imbaraga zose, imbaraga zose, imbaraga zose. Ngaho umuriro, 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 ngaho umuriro. Zamura amaboko uvuge ngo mwami Yesu. Vuga cyane ngo mwami Yesu. Mbohora cyane, mbohora cyane, mbohora cyane, mbohora cyane, mbohora. Tera haleluya imbaraga. Yego uburozi wariye ubudahwe, fata kwiyonda. Abari amasumu wipimisha buri ugasanga urwaye amashano, ariko Imana ivuganye nanje ngira kubohoye. Imana ivuganye nanje ngira tabaye. Imana ivuganye nanje ngira kubohoye. Imana ivuganye nanje ngira gutabaye. Imana ivuganye nanje ngira kubohoye. Imana ivuganye nanje ngira gutabaye. Imana ivuganye nanje ngira kubohoye. Mu izina rya Yesu irakubohoye. Mu izina rya Yesu irakubohoye. Mu izina rya Yesu irakubohoye. Tera haleluya imbaraga, Imana irabohoye. Hey! Mu izina rya Yesu. Zamura amaboko yawe, zamura amaboko yawe, zamura amaboko yawe, zamura amaboko yawe. Uburozi yari yabudahwe,
reka ngusabe usohoke hanze wigurira amazi, inyatsi, imbaraga zikurwanya mu ijoro. Turagiye gusengera amazi, inzozi mbi ntazuzongera kumva, ama infection araza guhagarara. Genda ugura amazi vuba, wewe ukiri muzima genda uyagure hama dusenge. Genda vuba munyarutse, fumugura y'igihumbi cyo kopeshe mugenzi wawe, ariko Imana itabara abantu bayo. Mande curanga turindira abantu baze, iminota 5 tuzaturangije. Nabonye Imana, nabonye Imana, ay nabonye Imana, nabonye, ay nabonye Imana, nabonye Imana, nabonye Imana, ay nabonye Imana, nabonye Imana, amashi nabonye Imana, nabonye Imana, nabonye Imana, ay nabonye Imana.